Rannsóknin snýr að félagslegri reynslu hinsegin flóttafólks sem eru umsækjendur um alþjóðlega vernd hefur verið synjað eða endursent til Grikklands og Ítalíu og við beinum sjónum okkar að hugtakinu félagsleg inngilding og þarna erum við að skoða reynslu hinsegin flóttafólks af ýmsu samhengi, svona félagslegu samhengi þeirra lífi að tilheyra og taka það. Hvort sem það er netsamfélagið, almenna samfélagið, etník samfélög eða hérna, hinsegin samfélagið. Og við ætlum líka að skoða reynslu starfsfólks af vegum ríkisveitarfélaga og félagasamtaka sem eru gjarnan mjög mikið inn í lífi flóttafólks að fyrstu tveimur árum. Þetta er frekar lítið rannsakaðar hópur hérna og hinsegin flóttafólk er gerna skilgreint sem flóttafólk sem er á flótta eða ríkisfangslaust vegna ofsókna sem tengi stöðu þeirra sem hinsegin fólk. En þeir staðlar og skilgreiningar sem að yfirvöld yfirleitt nota eru mjög svona þröngar. Þannig að hinsegin flóttafólk er oft í þeirri stöðu að þurfa verulega að sanna sig til að fá einmitt þessa vernd á forsendum hérna ofsókna vegna hinseginleika. Og það er bara lítil þekking og rannsókn hérlendis en erlendar rannsóknir hafa sýnt það að þetta er einkum erfitt, mjög erfitt umsóknarferli og ekki síst eftir á þegar fólk fær vend. Það er bara mjög flókið að hérna staðsetja sig og tilheyra með þennan hinseginleika í þessu samhengi svona þröngra skilyrða. Aðferðin er eiginleg, byggist á eiginlegum viðtölum og vettvangsathugunum í þessum þremur löndum sem ég nefndi. Og hérna, svo erum við með hérna, ætlum við að gera samanburð við eiginleg gögn úr hollenskri rannsókn. Og það er bara mjög gott vegna þess að við ætlum að greina okkar gögn líkt á þessi hollenska í samhengi við þessa ímynd sem að Ísland hefur sem félagslegt fyrirbæri svona kynjað og hérna hinsegin paradísar samfélag. Við bara bindum vonu við það að hérna rannsóknargögnin okkar að þau geti haft einhver áhrif á líf hinsegin fólks hér og líka fyrir stjórnvald og þjónustu aðila.